Chini YTF ni General Secretary, chini borom gwnang Takhuk James, tini oro chwngno joto introduce khaimani bagwi. Tei bo bishes khe hambai maro chini joto media friends, norokni tini chaitokmung bai norok bo chwng bai baksa omotwi hai hangkhoro thangwi norok bo chwngno chubamani bagwi watwi satung sal brum brum norok chini logi tongwi norok chwngno chuba norok belai hambai maro. Tei bo hambai maro chini joto warriors rok, TWF ni president bono bo hambai maro, TWF ni joto dignitaries, YTF ni joto warriors rok, Tipra Motha ni joto warriors rok, and even specially thanks to chini Honorable MLA Sir Biswajit Koloi, Honorable MLA Sir Pathanlal, Honorable MDC Sir Ganesh, Honorable EM Madam Dolly, tei Honorable chini MLA, chini borom gwnang Sir Manav Debbarma, Honorable MLA chini Madam Nandita Debbarma Reang, chini MLA chini Sir Sanjoy Manik, borok bahaino chwng bai baksa tini watwi o joto pura kisi khaiwi chini tini ni o movement yakhe ba chini o mass protest against DM of Gumoti district o jaga o thangbai no belai paiphlaiya hambai bono maro. Chinaidi, chwng YTF rok tabuk bai khe chwng waitham press meet khai tongo. Thangnai 26 and aboni sai swkang waisa 31 and tini tei waisa. Chwng aphuru bo sao tumungno Government of Tripura chini district magistrate bini bagwi kuno action naiya hwnkha khe chwng 2nd June o chwng joto office shutdown khai rwna hwnwi. Abo chwng tini joto Gumotini entire offices rok tongmani bebak jono shutdown khaikha, tala rwkha se. And this is not the end. Omo paithakya. Omo just chengrok hai se. Abo mani ang sao, chwng niji bo saimaya paithak bom hai wngno. Government of Tripura tabuk tini sak jora, tabuk sarik jora kuno initiative naiya kho, kuno government ni kuno order phaiya kho tak sak jora. I don't know, bo jaga kwchai tongo bo. Khoroksa DM ni bagwi tini watwi jotono aswk watwi kwbangma tini joto chini warriors rok choba khaima tongo. Tamni bagwi tini aswk important mo hai khana. Oboni uklogo tamo tong? Reason tamo tong? Government of Tripura ni tamo tong hai se. And tini khoroksa phano YTF, Tipra Motha, TWF karwi. Thik ase, LOP Jitendra Chaudhary, tei nini Congress Sudhir Rai Barman saka. But chini alliance je tongnai government o tongnai BJP ni khoroksa Janajati Morcha nai rok, not a single person they speak about it. Khoroksa phano kok saya. Why? Jotono bukhuk muthungjak. Aboni baino borokni kuno ideology kwrwi, Tiprasani kuno hamjakmani kwrwi. Bubagra to, Bubagra no se hamjakmai khe Tiprasano bai khe hamjaknai ba. Bubagra chini joto tongmani hai se. Aboni baino chwng omo tini ekdom clear message mankha je Government of Tripura tumungno mono action naiya hwnkha khe chwng totally sainai tabuk chwng bono tai 7 din jora rwnai, tai 7 days. Tangwi hindi tabuk watwi jora kisa government ni jekunu procedure choli phano mano, NDRF de flood damage amtwi jekunu tongkha hwnkha khe 7 din jotesto bono somoi rwnai. 7 din ni bising tumungno kunu khaimaya hwnkha khe Tripura haste bo every district, every offices jotono shutdown khaiwi road blockade chengnai and Tripura o taisa 2019 ni je corona virus o je lockdown wngma hai am hainani chances tongo hai se, mostly chances tongo. And Government of Tripura, BJP government o chwng abono sanani muchungo, chwng alliance khaio, chwng Amit Shah, Home Minister of India, chini Prime Minister of India Narendra Modi ji, bongno chwng man sonman respect rwui chwng borok bai alliance khai chini tripartite agreement, Tiprasa agreement ni bagwi chwng borok bai alliance tongo. And Government of Tripura tongmano alliance tongtwtwi borok chwngno insult khaina naio hwnkhe, give them, let the government give a gazette notification hai se. Borok kaisa notification tikhlai rwdi, chwng norokno government nangya, chwngbo tongna nangya hai se. Ang bagwi, please, Government of Tripura, take this matter very seriously, otherwise we will be bound to take such step. Bwskango ekdom brihotto andolon wngnai hai se. Kotor ni sai teibo kotor choba wngnai mo. 2019 ni corona virus je lockdown wngmani abo Tripura o wngnai teisa hai se. Abo aphuru chwng tabuk sao, aphuru na TWF, na YTF, na Tipra Motha, abono daityo ta hwn tongo. Aphuru chaya ta hwnthung. Tini kwbangma news CPM ni bongni Facebook page rogo chwng nukha. Omo bomtwi andolon police prosecution tongwi. CPM 25 ta bosor tongmani norokno chwng norwi hoka. Tabuk tei waisa norok jibonno Tripura o power phaidi imang phan tamo di hai se. Abo Tiprasa rok bwkhao maino chwng uansukjak hai se. Because chwng tabukni generation Tiprasa, a jorani Tiprasa ya nongni a je CPM flag twlangwi twiwi Inqilab Zindabad hwnwi a Tiprasa tangma tonglai se. Amani kok kwchangno muchungo CPM no. And koyekta news channel tongo Tripura o. Likewise, what we have seen, totally, chini jemon headlines Tripura hai rok. Emon ki communal issue swnamwi tongo tabuk Tripura o. Sob somoi no communal. Abo especially sin joto media song ang sanani muchungo. When it comes to anything protest, chwng keboni birodhi khai hai se. Chwng kebo naro wanjwi Tiprasani abono twi khaiya. Chini protest tini DM Gumoti district ni je bini behavior no chwng phunugo hai se. And in future, if any of DM disrespect our representatives from Tipra Motha, we will not tolerate and chwng abono kuno dino digest khaiglak, bwskango abono bo chwng andolon tisanai hai se. Jekuno DM, jekuno BDO, jekuno SDM, tomono chini kebo representative somoi omai such intolerable behavior no use khaikha hwnkhe YTF, TWF, Tipra Motha siring achuk tongglak, chwng choba khainai, abo chwng phunugwi rwnai se. Chwng je lukurokno saka 26 tarigo, chwng tala rwnai means rwnai, by hook, by crook hai se. Abo tei kuno dini excuses kwrwi. 2nd June o chwng tini ni hai dino chwng phunugwi rwkha hai se. And bwskango Government of Tripura, Honorable Chief Minister, o matter no jodi no serious concern naya hwnkha hwnkhe bwskango it will affect like coronavirus lockdown in Tripura hai se. Entire state. Chwng tini age bo sao chwng Gumoti district simi effect wnglak. Omo Sipaijala bai effect nai, South o bai effect nai, Khowai o bai effect nai, Unakoti, North, Dholai, everywhere aphuru effect nai, aphuru chini chwngno daityo, chini chaya hinwi chwngno ta uansuk hai se. So, omono chini bagwi final request, aboni pore na government ni chwng khwnaglak, guli order no chwng tai kiriliya kubui kok sana thang hwnkhe. YTF rok silai ni khorang, guli ni khorang no bo chwng kiriliya, aboni bai ang sanani muchungo, tomungno omhai behavior no tubukha hwnkhe. Please don't let us to take such step which was never happened in Tripura hai se. Chwng aboni bai ang sanani muchungo, omo belai serious, bongni bagwi serious, serious ya phano, chini bagwi le serious hai se. Aboni bagwi ang bar bar sao Government of Tripura no, khoroksa DM bai da tongnai, na entire Tiprasa bai da tongnai, who is more powerful than you all hai se. Abo bai ang swngnani muchungo bongno. Tomono mai khe khaya hwnkhe, we will be bound. Chwng 26 tarik tini sombar, taini sombaro chwng o andolon khainani chances tongo hai se. Aphuru bo chwng taisa chini joto dignitaries, chini joto representatives, MLAs, MDC bai chwng discuss khaimani bisingtwi chini protest tai chwng phinai. Hambai. Chwng tei kaisa obo nugwi mankha je social media rogo je Tipra Motha, Tiprasa rokni bagwi kok sao, lukurokni bagwi kok sao, borok se tini public no misiwi obo hai khe protest khaini jeta sai tongnai rokno. Nokni phaisingtwi, nini phaisingtwi bobo hai kok tong aboni twi. It is true that tabuk Tripura o Tipra Motha ba Tiprasani kok tei teisa kok sanai tong. Bubagra bade tai Tripura o Tiprasani bai kok sanai tam tong. Choba omono hwnai se. Watwi, satung, nobar, pherang, jekunu somoyo choba khainani bai prostut ready tongkha, abo wngkha Bubagrani warriors rok, Bubagrani sengkrak sengkrakjwk rok. Abo wngkha Tipra Mothani bedek YTF TWF rok hai se. Abo chwng totally clear cut nugo hai se. Tini kwbangma, abo bai ang thaising sao je, tini kwbangma BJP jonojatini je leaders tongnai rok, borok sak sakni simi se borok naiklai hamklai nai borok. Tini Bubagra kaisa media news onusondhan ni hoite batpar hwnjak phuru khorok bwswk kok tisakha, aphuru YTF thangwi press tang aswk aphuru FIR copy riyo hai se. Tangwi aphuru khe nwng tongwi nwng khaimya. Abo bai ang sana naio, be try to be first, nini jati no hamjaknani nwng chesta khai se. Politics no hamjagwi, politics no kun dino basi gra. Nwng jini dukhu kosto tongphuru, nini borok nono nini bwskango bachana hai se. BJP khaida, CPM khaida, ang manya ang totally kok sanai. BJP phan khaidi, CPM phan khaidi, dophano hamjakna rwdi hai se. Dophani kok sadi, Tiprasani bai samung khaidi. MLA Sudip Rai borok khorang tisai tongkha je obo hai khe alliance political party rok borok se tabuk hai khe rally protest khaina nang tongkha hwnkhe borok ruling bai yakardi phaidi teisa kiphilwi hwnkhe bono totally sajokjak drama se hinwi tongkha, abono tamo sana muchung? Si tabuk to kubui kok sana thang hwnkhe tamo Congress, tamo CPM, jesa phano di, even BJP phano di, borokni tabuk jotoni se kirimani, bwkhao kirimani hapjak khe Tipra Motha hai se. Borokni bai kirimani khe Tipra Mothani kirijago, abo bai borok tabuk Tipra Mothano borok attack ma khainai hai se. Chwng bar bar, bar bar sao, if I'm not, please hear, chini Congress ni MLA, chini Mister Sudhir Rai Barman no khna di. Omo through media, bono bo chwng sanani muchungo, we are not here to make happy to the government. Chwng bono khusi khainani bai tongya. We are not here in the alliance to make the happy of BJP government in Tripura. We are here for our Tiprasa Accord, which was we signed by Government of India, not with the BJP government, by Government of India in New Delhi, under the leadership of Home Minister and Prime Minister, not with the BJP government, it's with the central government. Chwng borok bai se accord sign khai phaio. Chini accord no chwng mansugo abo implement wngthung ba wngnai, tumung na implement wngya khe, we are ready to withdraw from the alliance government now, today, tomorrow, in future. Tai kaisa kok saka, belai bwsajak kha, yar bwsajak kha, patabo kaisa, sikobo kaisa, aswk saka hinwi MLA Sudhir Rai Barman saka, Tipra Motha joto chajak khe tongkha. Amo tai kaisa brief rikha bo. Ang swngnani muchungo MLA Sudhir Rai Barman, Tiprasa Accord ni bai bwswk percent positive tong? Jephru Tiprasa Accord sign khai phuru bwswk percent bo support khai abo bono ma swngnai se. CPIM, jara jara kola pata ni sanai sini agreement no twi rokno. Whether it is from CPM, Congress, jesphano hai se. Tamni borok tini Tipra Motha no kola pata agreement sign khai BJP bai alliance government no tongwi tongwi borok wansugo. Kintu borok ki kubui ni Tiprasa ni accord no support da khai? Support khai hwnkhe Congress tongwi phano nwng sadi hai se. Tiprasa Accord implement ma khainai kok sadi sadi bongno. CPM no sadi sadi, Congress no sadi sadi, but borok saglak a accord mana phuru khe borok bwkha duk duk khlaijaknai hai se. Borok no sadi, you please tell Sudhir Rai Barman, Jitendra Chaudhary, leader of opposition, to support our agreement which was signed by Government of India. Bongno sadi, assembly o kok tisadi sadi, Tipra Motha ni agreement buphuru implement khainai swngdi sadi borok, borok rights tongo hai se. Kintu swngya bai media o phai kok samani hwnkhe abo kaisa public no blunder swnamo hai se. Kaisa public no hoirani swnamnani se abo tei kunu ya. Clear message, Bubagra Tiprasa no hamjakma se, kebo Tiprasa hamjakmaya abo guarantee. Tabuk se jora ruling government ni phaising tei kunu ekta red, green signal kunu phan phaiya kho. As of now, chwng kunu red and green signal maya kho. Maya ni maya aboni bepar borok abono chwng saka. Tini chwng starting o joto Gumoti hangkorni office rok bebakno bondo khai rwkha. Bwskango entire Tripura district ni hangkor bondo wngbai sinai abo chini bisingtwi chwng saklai rwkha tini. And chwng saka means chwng phunugwi bai sinai abo guarantee, because YTF ni bukhukni jobang waisa kok hwnkhe abo kaisa phiyogwi naharjakya. And tumuno Government of Tripura obono twiwi borok i chwng tabuk transfer khaisinai, tabuk khe chwng transfer khaibai simi chwng chini bwkhao chwng sontusto wngliya, tabuk khe totally bono suspend se chwng naio hai se, suspend. Karon tini watwi wngmani chwngbo jotono ekdom teibo chini dehani bikhum bachakha, chwng tabuk khe bono bini transfer ya, bono chwng tabuk khe suspend se naio hai se. Suspend ri maya means entire Tripura is going to shut down like what we happened in coronavirus.